Салам алейкум, гьуьрметлу ватанэгьлияр! Къе чи тӀалабуналди чи студиядиз атанва райондин жегьилрин парламентдин председатель Насрудин Несредов. Квез хвашкалди. Сагърай. Гьуьрметлу тамашачияр, чаз малум тирвал, жегьилрин парламент арадал атана чи районда са шумуд йис я. Ам арадал атун патал райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибовани гзаф чалишмишвилер авурди тир. Са шумуд состав дегиш хьайидалай гуьгъуьниз, алай вахтунда чи жегьилрин тешкилат са жуьре кӀвалахда, составда аваз карди квазва. Къе чаз жегьилрин тешкилатдин кӀвалахдикай адан председателди вичи ихтилатар ийида. Идахъ галаз сад хьиз чи ихтилат башламишдалди чаз квез хабар гуз кӀанзава, Насрудин стха язва чи меркездин кьве вуздин студент, ада кӀелзава культурадин искусстводин институтда ва технический университетда газовый делада чирвилер къачузва. Ва гьакӀни идахъ галаз сад хьиз ада кӀвалахзава музыкальный школада, лицейда ва кадетский корпусда. Ида къалурзава чи жегьил председателдин общественный активист тирди, ихьтин вири ихьтин кӀвалахрик кваз вичи пай Махачкъаладин жегьилрин арадани тазвайди. Несредин стха, санлай къачурла куь жегьилрин парламентдин кӀвалахдикай чаз куьне ихтилат авун кӀанзава, гьикьван ксар ана ава, куьел машгъул я ва вужар гьана ква? Ассаламу алейкум, гьуьрметлу зи райондин агьалияр, чи лезги халкь. Зун шад я куьне эвер гунал. Жуван хайи район, ватан. Зун меркезда аватӀани, жуван рикӀ ина авайди я. Жуван кӀвалахдикай заз са тӀимил кьван ахъагъиз кӀанзава, ихтилатиз кӀанзава. Алай вахтунда за куьне лагьайвал, Дагъустандин государственный педагогический университетда Институт культуры и искусств бакалавр акьалтӀарайдалай гуьгъуьниз бакалавриат, за магистратурада сад лагьай курсуна кӀелзава, гьа факультетда. Гьадахъ галаз санал Дагъустандин государственный технический университетда магистерский подготовкадин факультетда нефтегазовый делодин рекьяйни. Лугьун хьи, кӀелуниз килигна за жуван кӀвалах акъвазарнавай туш, гьакӀни кӀвалахзавайди я жуван рекьяй, жуван къачур сифтегьан образованида, музыка тарсар гузва за, 39 лагьай лицейда, филиалда кӀвалахзава Дагестанский государственный казённый учреждениеда, кадетский корпусда. Ва гьакӀни музыкальный школа искусств, вад лагьай нумрадин, Тата Мурадован тӀварунихъ галай. Ибурукай куьрелди за са тӀимил кьван ихтилатиз кӀанзава. Ахпани зун гьикӀ атанатӀа и чи жегьилрин тешкилатдин жергейриз. Жуван хуьре аялрин милли макьамрин школа акьалтӀарайдалай гуьгъуьниз зун меркезда Готфрид Гасанован тӀварунихъ галай музыкальный училищедиз кӀелиз экечӀна. 2010 лагьай йисуз зун гьаник акатна. КӀелзавай йисара гьа училищеда жув гьар жуьре конкурсра, международный конкурсра, гьакӀни республиканский конкурсра, общественный мярекатра иштиракиз, жуван рекьяй специальность жуван хкянава аккордеондин рекьяй я, чӀагъандин рекьяй. Ва гьа рекьяйни тарсар гуз гатӀумна, пуд лагьай курсунилай эгечӀна. Сифтегьан жуван муаллимдин рехъ 2013 лагьай йисуз вад лагьай музыкальный школада за кӀвалахиз башламишна. Гьадалай гуьгъуьниз ругуд лагьай нумрада музыкальный школада, Сейфуллагь Асадуллаевич Керимован тӀварунихъ галай, гьана кӀвалахиз башламишна, домрадин рекьяй факультативный тарсар гвай зак, аккордеондин тарсар гвай ва гьакӀни са йисан къене дирижёрвиле кӀвалахна, аялрин ученический оркестр кӀватӀна школада. Ахпа заз эвер гана кадетский корпусдиз, 15 лагьай йисуз зун кадетский корпусдиз кӀвалахал фена. Эвер ганвай кьилай тӀимил сятер тиртӀани за ваъ лагьанач, гьаниз кӀвалахал фена, къени гьана кӀвалахиз аваз. 39 лагьай лицейдикай са тӀимил кьван лагьайтӀа, пуд йис я гьана кӀвалахиз. 39 лагьай лицей ама гьар жуьре рекьерай: физика, математический, ахпани гуманитарный, химия, биологический ва гьакӀни маса рекьерайни ихьтин уклон авай школа я. Гьана зак вад, ругуд лагьай, ирид лагьай классар гва, гьана тарсар гузва. И жув жегьилрин парламентдин рекьиз гьикӀ атана лагьайла, гьадакай за квез са куьруь ихтилат ийин. Зун пуд лагьай курсунин студент тир Дагестанский педагогический университетда. Гьана чи Южный Дагестандин, чи лезги районрин ва гьакӀни маса табасаранрин, Кьибле районрин жегьилрин союз. Союз молодёжи, Союз молодёжи Южного Дагестана, кьвед лагьай слёт хьана. Гьаник жувни квай, жуван документарни кӀватӀна, институтдай рекье туна. Гьанал заз общественный деятель лагьана грамотани гана. И гьа мярекатда зун таниш хьана чи Мегьамед стхадихъ галазни, гьам хуьруьн депутат я, Кьасумхуьруьн, гьам чи куратор я. Гьадахъ галаз таниш хьана. Мегьамед Алиев. Мегьамед Алиев, да. Гьадахъ галаз таниш хьана, гьада эвер гана, лагьана Нариман Шамсудиновичаз жегьилрин парламент кӀватӀиз кӀанзава, цӀийиз кӀватӀ хъийиз кӀанзава. И гъиле яхъ и кӀвалах. Гъиле яхъ и кӀвалах. И заз эвер гана хъша. Са кьадар вахтар алатна, зенг авуна лагьана, бес 29 лагьай ноябрдиз, 2016 лагьай йисан, Нариман Шамсудиновича чаз эвер ганва, чун кӀватӀ жезва. Зун гьаниз хтана, 28 лагьай ноябрдин. Чун кӀватӀ хьана гьадан вичин кӀвалахзавай кабинетда, цӀийиз жегьилрин тешкилат кутун хъувуна. Гьанал жува лагьайвал, жуван кӀвалах, жув инал алачтӀани, жувакай председатель авунвайтӀани жегьилрин парламентдин чи райондин, жуван кӀвалах за тухузвай Махачкъалада. Ва гьакӀни чи районда физвай мярекатриз жув хквез, жува иштиракни агакьзавай жуван мярекатрихъ жув хквезвай кӀвалахрилай ихтияр къачуна. Гьана за кьве мярекат лезги чӀалариз бахшнавай тухвана 39 лагьай лицейда, 17 лагьай йисузни и 19 лагьай йисузни тухвана. Мад квез исятда жегьилрин парламентдикай са тӀимил ихтилатиз кӀанзава. Чун сифте кӀватӀ хьайи вахтунда цӀийиз тешкил хъувурла кӀуьд кас тир чи парламентдик квайди. Исятда алай вахтунда 30-лай виниз ква жегьилар. Чи парламент пай жезва председателдизни, председателдин замризни ва гьа чи парламентдин членриз. Гьабур авай гаф лагьайтӀа, исятда чаз кӀанзавай хьанайтӀа жегьилар кӀватӀ хъийиз чи парламентдиз. Исятда чаз чи парламентда гзаф пай язва школада кӀелзавай аялар. Гьадалай гъейридини амазма чаз сифте кӀватӀ хьайи составдик квай жегьилар, гьабуру исятда патал кӀелзава, абур чахъай къакъатнавай кӀвалах авач. Генани алай вахтунда чи кӀвалах язва хьи, цӀийиз чи парламентдик кутун хъувун жегьилар, чи районда кӀвалахзавай, чи районда чпин кардал машгьур тир. И 16 лагьай йисуз тешкилна, къе язва 19 лагьай йис. Пуд лагьай йис я гъиле авайди. Пуд лагьай йис я, квевай вуч ийиз алакьна, цӀийи составда са вуч ятӀани авунвай чаз чизва, ятӀани куьне куь рикӀел хкана кӀанзава. Гьа 16 лагьай йисалай гатӀумна, чна кӀватӀна, туькӀуьрна чаз положение, чи план, чна йисан къене вуч мярекатар тухудатӀа. Гьа пландик чи квазва, гьич тахьайтӀа, 30-ахъ агакьна мярекатар авун кӀанзавай чна. ГьакӀни районда, гьакӀни чи меркезда ва гьакӀни патан выездной мярекатар чна иштиракзава. Гьабурукай куьрелди лагьайтӀа, чна аялар паталди и Алидхуьруьн садикдиз аялриз къугъвадай площадка эцигна. Совхозрал, гьанани аялриз, аялрин бахчадиз детский площадка къугъвадай гьанал эцигна. Ва гьакӀни маса мярекатра чна волонтёрар яз участвоватьзава акцийра, гьа районда физвай маса мероприятийра. Выездной мероприятийра авазва, гьабур тӀимил туш, гьабурукай са куьруь ихтилат ийин. Магомед Алиев гьада вуч кьиле аваз, гьам са шумудра форумриз фена Карачаево-Черкесиядиз, чи парламентдин жегьилар галаз. Гьана хтайдалай кьулухъ чи жегьилри школада авай аялриз тренингар тухвана, мастер-классар тухвана, гьана гьикӀ гьабуру гъавурда тунатӀа гьа рекьерай, гьабуру чеб чпиз чизвай чирвилер чи жегьилрални агакьарун патал. Меркездани тӀимил мярекатар кьиле физвач, жувни гьакӀа и районда алад лагьай вахтунда са шумуд мероприятияр хьана, фейи йисан я. Алатай йисуз мероприятие авазва «Россия — моя история» музейда некоммерческих организаций. Гьани участник хьана, гьадалай кьулухъди гьа мярекат сифте пай куьтягь хьайидалай кьулухъди кьвед лагьай паюна жегьилри гьикӀ хуьн паталди общественный организацияр, гьабур гьикӀ хъсан вилик финалди вуч кӀвалахар авун кӀанзаватӀа, жегьилрихъ галаз гьахьтин тренингар, мастер-классар тухвана, гьанал гьар жуьре эцигнавай суалриз дуьз жавабар гудайвал гъавурда туна. Гьа материалар за ракъурайди я, сайтдани авазва чи райондин. Ва гьакӀни вири мярекатрикай, дуьз лагьайтӀа, зи рикӀел исятда хкиз тӀимил четин жеда. Лугьудач, куьрелди, чна кӀвалах чи парламентда вилик тухузва, генани тухуз алахъзава чун. Чухсагъул заз, куь и кӀвалах вилик тухузвайбур чаз чизва, спортда хъсан агалкьунар авай жегьилар ава чаз, школада кӀелзавай аялар, КВН-ра иштиракзавайбур авазва, гьакӀ чпин яратмишунар, шиирар кхьинал машгъулбур ава, ибур гьелбетда куьн хуьн кутадай, куь кӀвалах вилик тухуниз еке куьмек гудай инсанар я. Гьабурухъ галаз кӀвалах тухузвай ксар вужар я, ви активистар, ви парламентдин на юкь вегьезвай ксар вужар я, гьабурун тӀварар кьун кӀанзава. Чаз чи парламентда, заз ва гьакӀни чи парламентдиз куьмек гузвай активистрикай лагьайтӀа, абур тӀимил туш, гьар са аял гьам аманат яз чна хуьзвайди я. ГьакӀни чи парламентда ва гьакӀни чна чи районда, чи уьлкведа. Чи парламентдин активистрикай лагьайтӀа, Сальвидадин тӀвар кьаз жеда, гьам гьа тешкилай къалай чахъ галаз санал алай чи вах я. Гьада чаз, Кьасумхуьрелай. Кьасумхуьрелай, гьам Кьасумхуьрелай, и хуьре кӀвалахни ийизвайди вичи. Гьада чаз вичивай жедай вири куьмекар ваъ лугьузвач, гузва касди. Гьа мярекатар вилик мукьва хьуникди кӀватӀна кӀанзавай материалар хьана. Гьа чна чи парламентдин группадиз ракъурзавай мярекатар куьтягь хьайила статьяяр туькӀуьрунар ва гьакӀни маса вири герек тир кӀвалахар чи парламентдихъ галаз алакъалу тир. Чна гьа касдал, чи парламентдин ква Сальвидадал умуд кутазва генани гьада чахъ галаз санал кӀвалахда лагьана, чаз куьмекар гуда лагьана. ГьакӀни чи парламентда зи зам Нажмудин Бабаев, совхозрилай гьам вуч, вичин пеше гъиле аваз вичи кӀвалахзавай инсан я, гьакӀ ятӀани, гьадалай вуч кӀвалахал машгьур ятӀани, гьада чӀехи тир куьмекар ганвайди я чи парламентдиз. Мадни гьана авазва ацӀан жегьилар, куьмекар гузвай чи Кьасумхуьруьн школада, ЦӀийи хуьруьн школада, Курхуьруьн школада ва гьакӀни муькуь чи райондин маса школайра, гьакӀни райондин жегьилар. Чаз чизва куь, дихьне ихтилат авурвал вуна, Кьиблепатан жегьилрин союздихъ галани куь алакъа авайди я, куьне инал, и чи вилик квай портфолиодани аквазва грамотаяр, на къачунвай бязи ихьтин тӀварар, дипломар, дипломант хьиз ихьтин бязи ихьтин мярекатра санал куьне кӀвалах тухузвайди. Куьне кӀвалах тухузва и чи райондин администрациядин физкультурадин, спортдин, жегьилрин ва туризмдин крарай отделдихъ галаз санал, райондин образованидин управленидихъ галаз санал кӀвалах тухузва. Вот, и кӀвалах хъсанрун патал, генани артухрун патал, за чиз, са вуч ятӀани квез бес жезвач. КӀандайвал кӀвалах тешкилун патал, жегьилар са къуват хьиз, са тупламиш хьана майдандиз экъечӀун патал са вуч ятӀани кӀанзава. Вуч кӀанзава? Ава, дуьз лагьайтӀа, вири кӀвалахар рикӀиз кӀанивал хьун паталди гзаф гьакӀ кардал рикӀ кудай инсанар хьана кӀанда, сад лагьайди. Кьвед лагьайди, куьмекар авач лагьайтӀани дуьз туш. Чухсагъул Нариман Шамсудиновичаз, куьмек гузвайди я. Чи молодёжный парламентдиз вичи гъилик кутуна, вичи чаз чӀехи куьмекар гузва. Амма гьайиф хьи, чаз чи парламентдин жегьилар ацукьна санал кӀватӀ хьана, чи фикирар сад жедайвал, ихтилат авуна, мярекатар вилик тухудайвал, чаз санал кӀватӀ жедай чка авач. Ким кӀанзава жегьилриз. Ким кӀанзава жегьилриз. Гьайиф хьи, жегьилар виридаз гьабуруз герек вахтунда улакь жагъизвач къведай. Гьарма са хуьряй я, Спик патан жегьилар кьуртӀа, гьана квай жегьилар ава, Спикрин школада. Гьамани са мукьвал алай чка хьиз туш, кӀватӀ жедай вахтунда четин жезва аялриз. Площадка авай вахтунда, чка авай вахтунда, тунелайвал ким авайла, кӀватӀ жедай чка авайла регьят я. Вахтунда фад амаз хабар гана, ихьтин вахтунда чаз кӀватӀ жез кӀанзава, гьазур хьухь ша лагьайла, гьабуру, за чир гьалда, гьабуру диде-бубайрин ва гьакӀни руководстводин школадин, за чир гьалда, куьмекни гуда, гьабуруз гьа кӀвалахдиз вилик кьилни кьада. Мад ихьтин четинвилер лагьайла парламентдихъ, чи район са жув ава лагьанва, и са районда ваъ, ва гьакӀни республикада вилик-кьилик квайди я. Чи парламент са шумуд мярекатрал жув фейила, Министерство по делам молодёжи, гьадани са шумуд сеферда гуьгъуьнлай хьайи мярекатдални ихтилат авурди я, чи район лап вилик физвай районрикай я, гьа рехъ вилик тухузвай районрикай я. Жегьилрин алай вахтунда авай проблемайриз вил вегьезвай районрикай я. Чи жегьилри са неинки чи республикада ваъ, гьакӀ патан спортдин рекьяй ва гьакӀни наукадин рекьяй ва гьакӀни культурадин рекьяй гзаф ихьтин чӀехи дережайрихъ агакьнавай инсанар акъатнавай район я чи район. Мадни заз чи парламент вилик фин паталди тӀалабиз кӀанзава чаз куьмек гун. Куьмек гун, гьам пулунин такьатралдани ваъ. Чаз куьмек гун санал кӀватӀ хьана ийизвай мярекат вилик кутадайвал гьар са гъил хкажна, гьакӀни чи администрацияди, гьакӀни амай чи маса структурайри чаз ваъ лугьун тавуна, гьабур чаз гьакӀани лугьун ийизвай туш, генани мадни чи кӀвалах вилик фидайвал чаз гьабуру чпи куьмек гана. Сагърай, сагърай, Насрудин стха, заз лугьуз кӀанзава хьи, гьелбетда, месэлаяр гзаф я, адалди и алай йисни, адалди кьетӀендин, и кьетӀен йисни я, вучиз лагьайтӀа цӀи чи райондин 90 йис жезва, юбилейдин йис я. ЦӀи СтӀал Сулейманан 150 йис жезва. ЦӀи Ахцегьа юбилейдин, Шарвили эпосдин 20 лагьай мярекат физва. Ибур вири чи райондихъ галаз, чи лезги миллетдихъ галаз алакъалу кӀвалахар. И кардан, гьелбетда, куь виликни са жерге месэлаяр квазва. Гьабур кьилиз акъудиз квез Аллагьди вичи къуватар гуй ва квехъ агалкьунар хьуй. Заз генани сагърай лугьуз кӀанзава, чи райондин 90 йис хьуниз бахшна чи молодёжный парламентдиз райондин тухуз кӀанзава Махачкъалада кадетский корпусрихъ галаз, среди кадетских корпусов футболдай чемпионат по мини-футболу апрелдин эхирра. Аллагьди гайитӀа, гьа кӀвалах чна гъиле кьунва, Аллагьди гайитӀа, вилик фида. И чи районда гьа кадетский корпусра кӀелзавай аялар гзаф авай кьиляй, чи Южный Дагъустанда лезгияр, аялар гьана гзаф авай кьиляй ва гьакӀни гьабур интернатар тир кьиляй, гьабуруз са тӀимил кьван шадни жеда, чи райондикайни хабар жеда авайди, чи кӀвалахни вилик фида, ва мадни жегьилар спортдал рикӀ жедайвал, здоровый образ тухудайвал, чаз гьахьтин мярекатни кьиле тухуз кӀанзава, Аллагьди гайитӀа. Сагърай, чухсагъул, квелай гьа кӀвалах алакьдайдак чаз еке умуд кутаз кӀанзава. Чухсагъул, гьуьрметлу тамашачияр, къе чи студиядиз мугьман хьайиди райондин жегьилрин парламентдин председатель Несретов Насрудин тир. Вичихъ кӀвалахда ва яратмишунра, общественный уьмуьрда агалкьунар хьурай.